að kveikjum að merka það sem fjallir við hann gjótt og merki þessi að því að ekki mis on saanud sisendatakse vastastik üksteisele, et Eesti ühiskond on teadmiste põhine ja majandus on, ongi ühiskond ja majandus areneb ja nii edasi. Ma arvan, et meil on põhjust ja mõtled ka ja mõelda koos selle üle, kuidas edasi, mis on õnnestunud rahulikult ära selgeks arutada ja mille üle oleks vaja mitte lihtsalt edasi arutada, vaid ka ja mõelda, vaid ka ümber mõelda, uuesti mõelda lootuses, et tuleb selgem ja täpsem. Eile õhtu võib-olla keegi märkas pehmeid ja karvaseid, kus majandusminister oli ka siis sabas seal kuidagi moodi õiget paketti valimas. Jäi seal muidugi magama pika järjekorra käes ja siis vahetati tal see number ära ja lõpuks sai mingi üle 400 ja tõtada. Siis majandusminister ja haridusminister päägis ja arutasid, et no, et kas sa ikka valisid ära? No, valisin ikka küll. Kas sa ütlen tausel, kas sa said aru, kui sa tegid? Tead, kui ma sul käes südamel, palitad tähendab ja vaataski. Ma ikka vaata. Ja siis ütles, kui käes südamel, et tegelikult ei saada aru, mida näin. Siin oli, et oli nähtud ära valida. Suur osa sellest, mille üle me nüüd hakkame ka arutama, on suurele osale elanikkonnast üprisähmane. Võib ju küll olla põhiseaduses igasuguseid õigusi, seal olgas õigus sõna võtta ja oma mõtteid avaldada. Õigus valida ja olla valitud, aga suur osa elanikkonnast ei saa neid õigusi kasutada. Ei saa kasutada see tõttu, et tõttu ei saa aru, millest on see kõik tingitud, mis on variantid üldse on, mis on plussid, mis on miinused, mis võib juhtuda, kus on põhjus, kus on tagajärg. Ühesküljest ei ole küllalt haritud, teisesküljest pole küllalt informeeritud ja kolmandesküljest pole kogemust. Aga kogemus on see ime veski, millega, mis jahvatab, võimete ette näha ja ära aru saada. Neid inimesi, kes teavad üsna palju, oskavad ka natuke ja aru ei saa mitte midagi, on viimased ajal siginud juurde väga palju. Ma ei ole kindel, et insenerid, kes teatavasti on üks tehnikatargad, ja sageli ka tehnoloogia targad. Ühiskonnas toimuvad protsesside ja ühiskondlike nähtuste tagamaad nii väga jälgivad ja sellele ka igakord küllatavad tähelepanu pööravad. Aga minu asja on öelda, et ega ju majandus või masinad ja need ei tee midagi. Inimesed teevad. Inimesed, masin ei tööta, inimene töötab masinabi. Inimene loob masina, seadistab masina, teeb süsteemi ja töötab. Nii siis inimene ees ja taga, inimeste haritus, inimeste informeeritus, inimeste usk, inimeste lootus, inimeste austus, inimeste arukus, inimeste vahelised suhted, suhtlemine, inimeste püüd olla haritud ja õppida kogu aeg igas elu hetkes edasi, see on määrava tähtsusega. Ja võtke nüüd nii palju maha, nagu vähegi tahate, aga ma ütlen ikkagi niimoodi, et Eesti hädade peamiseks allikaks on harimatus, väga viljats haridus,
vastupidi sellele, mida haridusministeeriumi ametnikud püüavad sisendada. Tõepoolest, enam-vähem rahuldavalt on korraldatud üldhariduslik õpe, selleks, et oleks võimalik sooritada riigieksamid ja astuda edasi õppima ülikooli või järgmise õppasutusse. See ongi eesmärk. Aga seda on sellist eesmärki, et inimene peaks minema varem või hiljem ka tööle. Inimene peaks juhtima midagi. Inimene peaks suutma kaitsta. No, mitte ainult ma ei mõtle relv käes ja kodu maad ainult. Ehk ka see on oluline. Aga kaitsta ka loodust, kaitsta au, väärikust, vabadust, iseseisvust. Emakeelt. Kaitsta nõrgemaid. Ja kaitsta õigust olla iseseisvalt, küllalt vabalt. Kui ei ole kaitsealast ettevalmistust, kui ei ole loomealast ettevalmistust, tunnetusalast ettevalmistust, kodu ja perekonna loomiseks vajalik ettevalmistus, kui see kõik on just nagu kõrval asi, mis tekib just võib-olla iseenesest. Ja eesmärgiks on ainult, et sobiks edasi õppima ülikooli. See ei ole rahuldav. Kui keegi tahab vaielda, siis vaidleme mõtsuks arvast. Niisiis, nüüd tekib küsimus, kuidas kujuneb insener, milline on inseneri osa ühiskonnas, seal hulgas siis igasuguses loometegevuses, tootmistegevuses, ka muidugi mõiste tunnetustegevuses, õppetegevuses ja nii edasi. Ühesõnaga kõikides ühiskonnas olulistes tegevustes. Muidugi on mul siis ette valmistatud ka mingi selline tekst, mille kõik kohalolijad võivad saada endale ja kodus ise ja koos sõpradega edasi vaadata, tagasi mõelda ja muidugi mõista teie eesseisja on väga tänulik igasuguste märkuste, täienduste, paranduste, laienduste, süvenduste ja muu seesuguse eest. Aga see esitus loogika, teie analtiku teendri peas on nii, nagu ta siin teie ees väga on. Ja nii siis kõigepealt siin rohelises keskel see majandus ja inseneri kui juht ja juhtiv töötaja. Ja need kaks asja on muidugi läinud kaks tähtsis asja. Juhiks peetakse, juhtivaks töötajaks võib-olla määratakse, kutsutakse, valitakse. Aga kas siis edaspidi ka juhiks peetakse, see on hoopis teine küsimus. Nii nagu diplomi võib ju ka ülikoolist saada, aga haritlaseks, see on ju hoopis teine küsimus. Ja ega keegi ei saa ju ka autoriteetseks hakata, ka peetakse. Ja nüüd on sellised nagu juhtimine ja valitsemine ja niisugused eesmärgistatud protsessid. Millest need sõltuvad, millest need seisnud, mis see üldse objektiks on sel juhul. Ja mõned asjad, kus juures iseregulatsioon on meie arvatus, või praegu esineja arvatus, primaarne. Juhtimine, valitsemine, halvemine, sidustamine, kõik need eesmärgistatud tegevused. Need on sekundaas, iseregulatsioon, primaarne. Hea tase on selline, kus on võime luua isereguleeruvaid süsteeme ja rõõmustada selle kõrvale, et asi laub. Aga nüüd edasi juba tähtis on, et see kõik kulgeb ühiskonnas ja kultuuris. Me kõik oleme ühiskonna liikmed ja kultuuri esindajad. Mitte vastupidi, ühiskonna esindaja võib olla president, peaminister, välisministri, vastavate volitustik esik, aga iga üks meist, kodus ja võõrsil, unes ja järgmine igal pool, ühiskonna liige ja kultuuri esindaja. Kultuuri saab esindaja iga üks meist. Ühiskond ei saa vastavate volitustik ainult. No, insenerid on ka ju, volitatud insenerid, jah. Nii, muidu meie. Nii siis, see, millel meie tähelepanu on keskendunud, on seal keskel ja nüüd üleotsa sinine mulle see pointer ka ju, see vaatepunktid, kuidas seda kõike näha,
millisest vaatepunktidest näha. Üliõpilastel on mõnikord joonistanud üks nelinurga ja küsin, mis see on. Ja nemad ütlevad nelinurga. Mina ütlesin, et ei, võib-olla teile vastata. Tegelikult ma panin ühe teises. Teise veel samasuguse teen sinna risti keskel küsin, no ja mis see on siis? Mõni ütleb, et vist ümbrik ei ole. Ja siis teen see kolmnurga ja siis teen rongi ja rõhutame vastu, et need on kõik neli püramiidid. Esimene on põhjalt vaates, teine on tipust vaates, kolmas külje pealt, serva pealt vaates. Ja kõik on õiged, ei ole nii, et üks on õige ja teine on vale. Kõik on õige. Ja see tõttu tähendab selleks, et üldse midagi näha, peab leidma küllalt palju vaatepunkte. Kool sisendab vastupidist. Kool sisendab üks vastus on õige, teine on vale kõik. Ei ole nii. Ja kui ise nii silme ei ole küllalt teritatud, selleks, et märgata igas nähtuses, igas protsessis, igas asjas küllalt palju vaatepunkte, no siis ei ole peale kaastunud midagi öelda. Ja nüüd teiseks muidugi siis on see määratus, defineerime, siis avastame seosed. Nende hulgas siis ka põhjuslikud seosed või kausaalsed seosed ehk. Ja siis edasi koosseis, millest koosneb, milline on struktuur, kuidas need jupid üksteise suhtes paiknud, kuidas kujuneb genees ja kuidas siis funktsioneerid muutub ja arenema. Need, no, meil ei ole nii palju aega, et nad kõik küllalt põhjalikult läbi vaatata. Kui seda keegi tahaks, kunagi on aega küll ja pinsakud vahe, siis rahulikult võib iga detaili põhjalikult ja no, enam nii nagu mõistus võimalik. Üksteise ka seotult läbi vaadata, aga seda me praegu täna ei jõua. Nüüd eriti tähtis on see kolmas seal, no, nüüd, et vaja avastada kõik, millest sõltub see, mis meid huvitab. Seda me võime kirjeldada nii hästi nagu oskame. Kirjeldust ma ei, nii, no ja siis. Aga teadma peab, millest see kõik sõltub, sest et peab kujunema, toimima. Niimoodi, et ükski detail, mis on kujunemises vajalik, ei oleks puudu ega ka algul talutavad taset. Aga arvastades korrata juba seda ammu tuntud asja, et saatan teatavasti detailide taga. Ja kui sa arvad, et midagi vähe tähtsaks ja pead tühiseks detailiks, siis varsti selgub, et see oli see, mille taha kõik takerdus jääb. Ja kui ei ole kõiki vajaliku, no siis ei ole väga tähtis see, mis on. Niin kuin ei ole seda, mida tarvis oleks. Eesti talumehel on olnud selle kohta jo läbi sajandite juba, nüüd võib öelda, mudel. Ja tunti tünnilaua seadust. Ei ole mõtet teha mõnda lauda tünnist, ei tea, kui kõrgeks ja lihtida seda kuidagi moodi, kui samas kõrval on teine mõni sentimeetri, kümmene. Tünn peab nii palju nagu kõige madalam laud. Ja kui põhjal ei ole, siis pole laudast ka palju kasut. Ja põhjaks on muidugi meiste kultuur ja ühiskonnas. Ühiskonnas, kui me analoogi kasutame, ehkki analoogi mõnikord on päris huvitavad, aga need võivad rappa ka viia. Ja muidugi argumentatsioon, miks selle üldse peaks tegema, on siis teiselt poolt, et vaja on ilusti mustvalge kenasti kirja panna ja lahti seletada ja arusaadavaks muuta ja põhjendada, mis kõik sõltub sellest juhtimisest, valitsusest, iseregulatsioonist ja muidugi mõiste insenerist kogu selles funksioneerivas, muutuvas ja arengumissüsteemis. Noh, siin kõrval on nüüd siis kõige tähtsam tegur on see kultuur, põlvest põlve edas antamate, arusaamade süsteem, see on holograafiline. Muidugi mõista teadus ja tõsikindad teadmised, teaduslik mõtlemisviis, see ei ole, mitte ma imatasin ainult uuringud ja teadussüsteemi, kus on mingisuguse kui institutsiooni, aga ka seda, aga ühtlasi muidugi mõista, et on mõtlemisviis. Ja siis on haridus, kus peab tekima võime orienteeruda oma peaga iseseisvalt, teha otsuseid, pisike kõrval kõige, mitte otsuseid vastu võtta ainult. Venekeelsed on siin selle koha pealt üsna hädas.
Vene keeles öeldakse ju prinjatsi rüšeni. Prinjatsi. Vastu saab võtta seda, mida keegi teine on teinud. Vaja on teha otsuse. Inglis keeles on see asi täpselt. Decision making. Make decision. Aga ja siin praegu vaja on saavutada võime otsustada. Aga otsustamisel peab eelnema orienteerumine. Otsustamisele peab eelnema, võime ette näha, mis siis juhtub, kui me otsustame nii teisid ja kolmandat moodi. Mis siis juhtub, kui mitte peagi teeb? Mis siis juhtub, kui keegi teine teeb hoopis mingisuguse sellise otsuse, mis muudab meie edasi tegemise võimatuks ja nii edasi edasi. Läbi inimene peab olema suhtile süsteemi kõrma, mitte süsteemsed käsitlused, seal olukas ka õppe. Ei moodusta haridust, see on ohtlik koguni. Mitte lihtsalt, et kehk, vaid kahjulik. Sest inimesel tekib illusioon, teistele veel ka, käis lõpetas kooli ära. Noh, ja neid, kes praegu, kellel on diplom taskus ja rakendada ei saa, neid on kahjuks väga palju. Küllab te kuulsite, kaks aastat tagasi oli siin detsembris ka just. Swiss Hotelli 6. korrusel suur üle-eestiline konverents teemal liftiga tuleviku. Oli tõesti liftiga tuleviku. Aga see on siis koostööpäev. Kõik ülikoolid ja EAS maksis kinni. Liftiga tuleviku. Joachim Helenius pidas seal avaettekande ja ütles muulgas, et Eesti ülikoolide lõpetajate võime rakenduda on masendav. Mina olin saalis istujate hulgas ja mõtlesin, et nüüd küll juhtub midagi. Nüüd hakatakse mõtlema, nüüd hakatakse analüüsima, milles asi. Nüüd ei saa enam teha nägu, et me pole kuulnud. Nüüd on väga selgelt siin üleriigilisel konverentsil välja öeldud, sõnastatud. Nüüd peab kuidagi reageerima, nüüd peaks arvestama, nüüd peab nähtavasti mingid meetmeid võtma. Ei juhtunud midagi. Ei juhtunud midagi. Ja sinna ma tahtsin nüüd jõuda sissejuhatuses, et rõhutada, et teadmiste põhine meie ühiskond praegu veel ei ole. Jutumärgid on seal tõesti ka ja muidugi me tahaksime. Ma loodan, et kõik kohal olijad tahaksid, et Eesti ühiskond oleks teadmiste põhine. Ma mäletan väga hästi, kuidas seda programmi tehti ja esimene variant on mul ka arvutimelus olemas ja seal on teaduspõhine. Keegi kuskil muutis selle teaduspõhise ära teadmiste põhiseks, aga valeks ei ikkagi. Teaduspõhises pole juttugi. Kas keegi kohalolijatest teab mingisugust õigusakti? Ükskõik, missugusest Toompeal asuvast majast tehtud õigusakti, mis toetub teadusliku uuringu tulemustele. See küsimus on retooriline. No, ma olen siin nendes naabramajades ka üksjagu aastaid olnud ja jälgin jõudu mööda kogu aeg. Ja võin siit, et see ilma igasugusel kõhtumusel öelda, mina niisugus asja näinud ei ole ja kahtlen väga, et keegi teist on näinud. Aga teadmiste põhises ühiskonnas peaks olema. See ei ole, ja nüüd mainimata on veel üks asi ja see on tervis ja ikka rõhutame väga kindlalt, et rahuldavaks ei saa pidada ühtegi sellist otsust, mis on tehtud inimeste tervise, looduse ja kultuuri arvel. Tänu inimestele, tänu looduse, tänu kultuuri selle tasemele ja seda hoides nagu silmad ära on väljavaated püsima jääda ja koguni järgmistele põlvkondadele Eesti edasi pärandada mitte palju arvemana, kui oli siis, kui meie selle saime oma hoolde. Ehkki ei oska päris hästi midagi teha selleks, et teda hoida. Siin maal võib raisku minna, kui ei ole
väga hoolsalt valvel. Majandus ei ole ühiskond ja ühiskond ei ole majandus. Ja üsna raske on Toompeal siin naabrimajades saada vastust sellele küsimusele, mis on seda majanduseks nimetatakse. Selle koostas vale kaskit võtta. Ma olen ju küsinud meeste käest, et kuule, et sa tähtis isik, et ole kena, ütle, mis siis sinu meest on majandus. Ja kahte enam-vähem sarnast vastust sellest Riigikogu majast näiteks ei kuule. Proovige seda pole raske kontrollida. Ma mainin siia vahele ühe asja, mis minu teda... Ühesõnaga, ma ei ole näinud, et see oleks trükitud. Aga palju see meil nüüd sõpru ikka on, noh, 3-4-5 tükki on või 3. Aga üks minu parimatest sõpradest, keda kahjuks meil lugas enam ei ole, tegeles terve elu majandusega ja paar kuud enne surma. Mul oli luus käia tal külas ja küsisin, et Tuuna, et ütle, kuidas sa nüüd siis majandust vaatad, mis siis sinu meelest on? Ja ta just nagu ootas seda küsimust, sekunditki mõelnud võttistaskust ütles, et majandus on suhtarvude süsteem. Suhtarvude süsteem. Reaalselt kuski, noh, ta peab majandust ei ole. Ja suhtarvude süsteem. Mulle tundub, et enne surma asja selgit. Aga kui vaadata nüüd, milline kujutlus on üliõpilastel ja nii edasi, siis me näeme, et kesitavad midagi muud. Ma võtsin igaks juhuks kaasa ka, võib-olla kõik mänud juba, aga see pole nii väga laialt levinud, ettevõtlikusest ettevõtluseni. Ja siin see on nüüd äsja värskelt välja tulnud õpik ja ettevõtlusel on õpik ja siin on kõik täiesti teisiti, nii et peale kaastunde mina ei oska mitte midagi öelda nendele üliõpilastel, kes peaksid hakkama selle järgi õppima ja midagi täiesti metsik värk, aga see on asja tehtud. Journal Achievement avaldas aasta tagasi õpiku samasuguse ja teadmiste põhisest ühiskonnast majandusest rääkimata on Eestiga veel väga kaugem. See sinna poolegi veel ei ole. Ja ma ei tea, mida peaks, mis majas me täna oleme, eks ole. Ja sellel majal peaks ka ikka olema mingisugune, mitte ainult õigused natuke. Ta peaks olema ka kohustused. Ja lõpuks peaks kindlasti olema ka mingisugunegi vastutus sellise. Tähendab, nii ei lähe. Tähendab, mingisse nimekirja sakutatakse keegi sisse satuta sinna järsku. Tal on siis järsku administratiivne õigus osaleda seadus loomes ja anda hinnakud igal pool edasi ja mitte mõhkugi ei taipa sellest asjad, mis käib üldse. Seadus on regulatsioonimehanism, eks ole? Nüüd, selleks, et võtta seadus vastu regulatsioonimehanism kehtestada ühiskonnas, selleks pead ju aru saama, missugused toimemehanismid on sellel regulatsioonimehanismid. Tõttelda vaja ei ole mitte toimemehanisme, vaja on toimemehanismide toimeid. Ootustega kooskõlas olevad toimeid. Paraku on igasugusel regulatsioonimehanismil ka ootustega vastuolus olevad toimeid, aga siis tuleb luua ka otse kohe juba mingid tõkestusmehanismid ja kompensatsioonimehanismid ja äratusmehanismid ja terve rida. Ühiskond on nagu organism. Areneda saavad üksnes isereguleeruvad süsteemid, see on natuke algul räägi. Ja hilja aeg oli selline asi, et korraldati ju mingi hulk kohtumisi kohalike arvamusliidritega ja mul oli juhus Raplas ka seal istuda ja kuulda. Ja Eesti Panga asepresident pidas seal kõne, rääkis ikka korduvalt ikka, kuidas meil majandus tõus. Ja mina siis küsisin, et ega mis siis tõuseb, kui väidetakse, et on majandus tõus. Mis siis tõuseb, kus kohal? Ja ta see küsimus üllatas ja nii see asi jäi.
siin ruumis on minu ammus ei tea, ei tuttavad küllalt ja ma tean, et paljud mäletavad aega ka 25 aasta taha ja enne seda. Ja küllap on meeles ka seda, et tollased igasugused tähtsad asutused nõudsid sotsiaalmajanduslikku arenguplaanide koostamist. Et kogu aeg igal juhul majandusteid otsa üksi ei räägi, räägid igal sotsiaalmajanduslikus. Arengu sotsiaalmajanduslikus plaanidest nimelt. Teab sotsiaalse majanduslikus ühtsusest räägiti. Praeguseks on juhtunud nii, et sotsiaalne problemaatika majandus seostes kõnevalu ei ole. Ja ma panen sõrmed nüüd natuke nüüd naljakalt ja oletame, et see sõrm, mis tähistab siin, mis on pikali, tähistab majandust ja see, mis on püsti, tähistab sotsiaalse problemaatika. See, mis rahuldab, ei ole üks või teine, vaid nende ühtsus. Tasakaal, määrsuslikus sotsiaalse tasakaal rahuldab. Ükskõik kumba oma ette ei saa kedendada, mõtlustab välja. Konflikt, tere, kriisid kukvad välja, kui üritad ükskõik kumba. Edas saab üksnes nende tasakaalu. Ma olen püüdnud seda seletada küll ja küll. Ma ei kuidagi saa öelda, et natuke nägi sellest, ma olis kasvanud. Nii sotsiaalne, vaimne, sõlmine, poliitiline, ideoloogiline, kultuuriline, igal asjal on oma sisu, oma struktuur, oma tähendus ja nad toimivad mitte ükshaavali omaette, vaid vastastikustes seostes süsteemina. Ja kui seda süsteemi ei tunneta, siis tõtelda saad ainult kahjustada. Või heal juhul vaid olla. Aga nii kui rääkima hakkad, sel juhul teda ainult kahju. Muidugi võib olla iga tegevus meelevalt. Meil on täna ette nähtud rääkida, et see on kuidagi teadmiste põhine. Aga ütleme siis niimoodi, et teaduslikult põhjendatud. Aga sinna poolegi ei ole praegu veel. Me võiksime väga pead kokku panna selleks, et mõelda, mida siis küll peaks tegema, et voluntaarse või meelevaldse otsustamise, analüüside puudumise ja need asja põhjused avastada. Ja võtta meetmeid, mis tõkestaksid edaspidise meelevaldse tegevuse riigi tasandil. Ma olen muidugi mõelnud ka ja ütlen praegu siin igaks juhuks välja. Mulle tundub niimoodi, et juhul kui riik on printsiibis edasi sidestamata, see tähendab, ei ole ette nähtud mõelda, et meie tegevuse tulemused peavad sobima sisendiks järgmistesse protsessidesse, see on üle lahti võtmata. Ja teiseks, tagasi sidest räägitakse niimoodi, seda võib anna mul tagasi sidet ja keegi kogub tagasi sidet. No mis jutt see on? Toon peab räägitakse üks jutt. Tagasi sidet on protsessi karakteristik. Insenerid ei ole minul seda mõtet ju rääkida, aga iga kooli poissel, kes aurumasinat on natuke vaadanud, kuidas see aurumasin üldse toimib. Saab aru, kuidas on negatiivse tagasside, sillele tänu üldse süsteem saab toimida. Aga kui ühiskond on tagasi sidestamata ja vastutada reaalselt ei ole vaja selle ees, mis sa teed, ja selle ees, mis välja tuleb, ja ka selle ees, mis tegemata jääb, ei vastutama, ei pea. Ühelgi mul üks põhjus, miks peaks mõtlema, miks peaks uuringuid tegema, miks peaks toetuma uuringu tulemustele, miks peaks, kui ei pea vastutama selle ees, mis välja tuleb. Inseneril on seda juttu arvatavasti üsna raske mõista. Kuidas ei pea? Inseneril on loomulikult enesest mõistetavalt juhu vastutab kõige selle ees, mis sa teed. Aga ühiskonnast, kus ühiskonnast? Ja siis juhtub nüüd ka siin. Ma üritasin nüüd teha üks tabeli, kus ma panen selle kompleksuse ja süsteemsuse kokku. Ja nii
üldse kõigepealt siis kompleksus, me võime vaadata midagi ühest küljest. No näiteks räägib, me ei ole majandusinimesed, me tegeme majandusega, majandusküsimus on niimoodi, üks aspekt. No see on nüüd kõrvasik. Aga nüüd kahest, kolmest, no neljast küljest, see tase, no vabandust, aga igaks juhul ma mainisin, see on nüüd, näiteks meie riigikogu tase on see kolmest. No majanduslik, õiguslik, poliitiline, mõnikord tuleb veel mingi neljas aspekt ka, eks ole, aga see on see tase. Lapsiklausa ei ole, aga professionaalne ka veel mitte. Nüüd ja kolmas on see, et kõigist tead olevatest. Majanduslik, õiguslik, tehniline, tehnoloogiline, energeetiline, poliitiline, kultuuriline, ideoloogiline, ökoloogiline ja nii edasi. See on nii palju kui vähemalt. Aga neljas on nii selline tase, kus iga aspekt on oma dialektis vastandi fooni. Kui on õigus, on poliitika, ta toimib mitte õigusega poliitika, vaid toimib õiguse ja poliitika tasakaal. Nende ühtsus. Tehnika ja energia ühtsus. Tehnoloogia ja ökoloogia ühtsus. Eesmärgi vahendi ühtsus. Majanduslik ja sotsiaalse ühtsus. Ühtsus. Ja neljas on juba niisugune, kus on iga aspekt on oma vastandi fooni ja see on juba hea tase. Aga nüüd süsteemsus. Esimene, mis on kõige lihtsam, on see, kus kõne all on mingi jupp, mingi osa, mingi tükk, millestki. Teine on juba siis, ma joonistan siin üks spiraal, see on alasüsteem. See, kus süsteem küll, kuid mis toimub üksnes järgmise astme süsteemi sees. Nii nagu nüüd närvisüsteemi inimese organismi, või seedetrakt või vereringi. Aga süsteem küll, aga nüüd juba süsteem, tervik, ja nüüd element, mis teatavasti isereguleeruvates süsteemides kannab endas infot kogu süsteemi kohta. Ja selleks on näiteks organismis rakk. Nüüd edasi C juba on siis D. Mul on kogemus valesti, nüüd on kandeks. On siis see vee siiski sinna juba rossus. Nüüd on see siis süsteem järgmise astme süsteemi sees. Kus on juba tähendused ja see kujunevad ju konteksti tähendused ja siis alles tekib tähenduste süsteemi. Nüüd juba F on siis, kus süsteem üheaegselt mitme järgmise astme süsteemi sees. Ja edasi juba nende metasüsteemide süsteemis ehk supersüsteemis. Ja see on juba päris kolemiga süsteemsuse aaste mõttimises. Ja see on siis G4 tase umbes, kuhu oleks otstarbekas pürgida. Ja vähemalt neil, kes tahaksid mingis valdkonnas tooni anda ja otsuseid teha, hinnanguid anda ja näiteks ka õigusloomes osaleda ja põhiseaduslike institutsioonide üle järelevalvet teostada ja riiki esindada rahvusvahelises koostuses ja nad edasi. Kui ikkagi tegelikult üldse, mõtlemisvõime veel ei ole saavutunud rahvusvahelised, siis tõtelda moraalset õigus ei ole. Kas keegi tahab vajada? Ei näe, mina ka ei vaidleks, aga mõnemis. Süsteemid tekivad, funksioneerivad, muutuvad, näevad, suuremad ja edasi. Aga areneda saavad üksmes isereguleeruvad süsteemid. Kui te, küll aga ma usun, et mäletate kõike seda, mis on kirjutatud raadios või ajalehtedes, räägitud raadios, näidatud televiisor, kõik arendavad igas asja. Valitsus arendab arengukavasid ja Haridusministeerium arendab õppekava ja arendavad igastud. Pangem tähele, kui neil oleks rohkem aega olnud mõelda, siis nad oleks ehk aru saanud, et areneda saavad üksne sisereguleeruvad süsteemid. Arendada ei saa meist keegi mitte midagi, mitte kuidagi, mitte kuski. Areng on objektiivne. Kui vanematel õnnestub kurjale kirja ära saata, siis hakkab loode arenema ja sünnib siia ilma inimene, mitte ükskõik millal ja vaid ikkagi üsna täpselt 9 kuu pärast. Aga ja loodusseadsuste kohaselt arengud.
põhimõtteliselt edasi ka ju ikkagi inimene areneb ja vanemad saavad teha kõik endast sõltuva selleks, et soodustada arengut ja vähendada kõike seda või kogune vältida kõike seda, mis võiks arengut tõkestada, takistada, mis väärane, kui esile kutsuda, nii edas, aga ei saa arendada, saab kanda hoolt kõige sõnale, kõige kaks kriipsu alla selle eest, millest areng sõltub. Ja samamoodi ühiskonnas. Ühiskonda ei saa arendada, siis mitte midagi saa arendada. Küll aga tahaksime, et ühiskond areneks, inimesed areneksid, organisatsioonid areneksid, see tähendab kvalitatiivset üleminekut ja kestaksid. Ja areng oleks järjestav, aga see tähendab, me peame olema küllalt targad, küllalt nõudlikud, küllalt asjatulnik, küllalt visad, küllalt koostöös, mitte konkurentsis, vaid koostöös, selleks, et luua arenguks vajalike eeldusi. Kui me ei teagi, millest areng sõltub, siis me ei saa ju arenguks vajal keeldus luuma. Järelikult uuringud on näda vajalikud, sest maailm muutub. Oli nii, aga üle homme on teisid. Järelikult kogu aeg tuleb siia. Sõrme pulsi peal pidama ka ühiskonna pulsi peal igasugused. Jälgima, kuidas siis on. Mis on hästi, seda tuleb hoida. Mis on kehvasti, seda tuleb täiustada, parandada. Mis puudub, see tuleb lisada, mis on üle aru sellest, et vabaneda. Aga kui selle kohas korda ei ole, siis pole vabadus on mingisugust mõtet, tõttelda ei saa vaba olla, kui korda ei ole. Ja mõtlemiskord on ka kord. Nüüd püüame siis nüüd vaadata natuke lähem. Nüüd ma tahaksin kutsuda edasi, mõtleme juba vahepeal ka selle kohta, kuidas nüüd need sirguvad, kes võiksid varem või hiljem meie asemele tulla, kuidas toimub õppe, kuidas millest sõltub õppe ja millest sõltub inseneriks kujunemine ja missugust osa siis hakkaks inseneri etendama ühiskonnas. Mitte ainult tehnilises, vaid ka sotsiaalses, majanduslikus, igas muus regulatsioonis. Ja ma ei hakka seda muidugi ette lugema, ma ütlen, kellel on sügavam huvi, see võib seda saada, fail on olemas, sama, mis siin praegu on. Ja ainult ma siin paaril detailil üksi tähelepanu, et minu arvusaamist mööda igasuguses õppes on kesksel kohal ja keske tähendusega õpetaja. Ülikoolis õppe jõud. Kui ei ole õpetajat, see tähendab haritud, asjatundliku, kohusetundliku, vastutustundliku inimest, kes on võimeline vahendama usaldusväärset teavet, austades see juures kõiki neid, kellele ta seda teavet vahendab. Kui sellised inimesi ei ole, siis ülikool võimalik ei ole. Keskseks teguriks on õppejõud. Selles punktis mina vaielda ei taha, ma olen küllalt palju aastat mõelnud selle peale ja olen täitsa veendunud. Aga nüüd on üks ainuke tee, on õppejõu kujunemiseks. Tõtelda, õpetajad ka ei kujune õppides, ka õpetajad kujunevad ka ju mõtetes, kogedes. Ja mõtestades kõike seda, mida nad näevad ja mida nad kogevad. Õppejõud kujuneb läbi teadusliku uuringu. Kahjuks on juhtunud niisugune asi viimase 20 aasta jooksul, et uuringud, teaduslike uuringute asemel tehakse ikkagi. Ma ei saa öelda, et kõikjal ja kogu aeg. Aga enamasti tehakse midagi muud. Näiteks kirjeldusi, mingid küsitlusi, esseesid, referaat. Tead, midagi ei ole uuring. Objektiks ei ole probleem. Teoreetilist alust korrektselt ei ole. Aga metodoloogias pole üldse midagi. Sõna metodoloogia on kahjuks pandud tähendama meetodi õpetust. Metodoloogia peaks olema ja paljudes
maades palju rahvaste kui ka on, printsiipide süsteem, mille kohaselt tuleb antud valdkonnas tegutseda. Me ei räägime praegu teadusmetodoloogiast, kui räägime õppejõud teadustest, metodoloogiline alus, ehk printsiipide süsteem, mida ta peaks tunnetusprotsessis silmas pidama, peab olema vastasel juhul uuringut ei teki. Näiteks, ma toon paar näidet siia juurde, ma lihtsalt tean, et Wikipedia on ka koristanud ära selle tähenduse, nüüd on see ka ainult meetodi õpetus, muide Wikipedias ka. See on ka siin juhtu. Ja, aga, no, võtame kas või üks asja. Räägime tootmisest. Kas tootmine on protsess või nähtus, kui küsin. Kui küsin, ma küsin seda näiteks üliõpilaste käest, kes on lõpetanud asja ülikool, kas tootmine, sa räägid tootmisest praegu, kas sa pidasid silmas protsessi või sa pidasid silmas nähtus? No, kumb sa räägid? Kõigepealt vaatab tükk aega otsa, see küsimusest aru, see järel ütleb, loomulikult tootmise, protsessist. Loomulikult protsessi, tootmine on protsess. Aga ma kõik asja, aga nähtus ei ole veel. Tootmine Hiinas, tootmine Vanas-Egiptuses, tootmine Soomes, tootmine põllumajandus tootmine, tööstuslik tootmine. Siin kõne on nähtus ju. No, mitte. Aga peale see ei ole üleüldse selle kohast. Mida? Aga õppe, kas õppe on nähtus või protsess? Elu, ükskõik mis. Kui näiteks dünaamika ja staatikat ei erista, no siis ei saa ju uuringut tekida. Kui süsteemsust ei ole, kompleksust ei ole, oluline funktsioneerimine, muutumine, areng ei eristu, olud, olukord ja situatsioon ei eristu, objektiivne ja subjektiivne ei eristu, olemuslik ja nähtumuslik ei eristu, ja nõnda edasi, regulatsiooni tasandite ja spetsiifika ei eristu, siis uuringut ei saa tekkida. Ja kui kirjelduste või küsitluste või antakse teaduskraadi, siis õppejõudu ei teki. Aga kui õppejõudu ei teki, siis ei ülikool ei saa olla. Niisugune asja on juhtunud Eestis. Kui võrd see kulutab nüüd insener, mina kõige hästi ei tea. Ma ei tea. Aga mis puudub õpetajad, siis ma tean. Ja seis on seal täiesti uskumatult kehv. Ja uskumatult kehv on mitte lihtsalt kehv, on see tõttu, et nad ise ei saa aru esimene. Kui saaks aru, noh siis oleks juba tunduvalt parem. Aga kui hakkas ennast õigustama, et nii käib küll. Vaat siis on eriti halb. Ja mulle tundub, et humanitaarid, tähendab see, mis juhtus pärast nende igasuguste suuri muudatusi 90. algul, on tehnika ja täppisteadused ja loodusteadused. Teed enam vähem säilitas. Ei ole ju kadase väga ühtlane, aga humanitaari ja ühiskonnateadused juhtus midagi metsikult. Aga tulen uuesti tagasi selle juurde, et ega ju masinad ei tööta, inimesed töötavad. Ja see, mis Eestimast saab, ei sõltu ainult nende tehnilistest, vaid sõltub sellest, kuidas inimesed mõtlevad, kuidas nad suhtuvad, kuidas nad on võimelised koostust tegema, kuidas on võimelised avastama probleemi ja nende põhjuseid, sest kõrvaldada ühiskonnas ei saa mitte midagi muud peale kausaalselt ja funksionaalselt seost. Aga kui seoseid ei tea, ei oska uurida, neid ei peagi tähtsaks üldse, no siis ei juhtu mitte tähni, siis sa lähen sobrada. Vaat nii on selle teadmiste põhise ühiskonnaga. Ma ei saa öelda teadmiste põhise majandusega, sest on, see on ka nii. Mina nimetan siin õppes esikohal siiski sünnipäraseid eeldusi. Olenemata sellest, mida keegi teine seal ütleks esimesel kohal. Aga mina nimetan siiski neid. Ja ei ole üldse sugu ükskõik, kas vanematel oli nii palju hoidu peas, et enne lapse saame natuke aga kainulla. Või ega see ei ole lapse süü, kui ta närvivad, siis on väga aeguselt, kui mälu ei nõrk ja mitte meelde ei jää. See on ikka õnnetus, mitte süüdi.
sünnipäevased eeldused on ikka väga tähtsad. Ja nüüd see tervis WHO arusaama järgi peaks ju olema tervis füüsilise, vaimse ja sotsiaalse heaolu seisund. Tegelikult füüsilistel tuntakse päris hästi, vaimselt üsna kehvasti ja sotsiaalselt üldse mitte. See tähendab, tervis tegelikult ei ole enamasti üldse kõne all. Ei meil siin ega ka Tartus. Nii ei lähe. Aga ma ei tea, kas insenerid selle astla püsti ajavad või ajavad. Nüüd see, kui see õpe on ju võimalik rajada kahel alusel. Üks on sundus, teine on huvi. Oleks pidanud ütlema vastupidi siis järjekorras. Kõigepealt huvi, huvi veel kord huvi. Suur ja sügav ja lõpmata lai. Huvile rajatud õpe on fantastiline ja sel juhul, kas väike laps ta loeb taskulambiga teki jalg, kõik arvavad, et magab. Aga huvi ei võimalda magama ennagi. Aga huvi ei ole, kui huvi on kuidagi, kas inetult ütledes ära tapetud, millegi üks vägivaldse toimega, no siis, mis siis üle jääb? Mis siis jääb üle? Siis jääb üle sundus. Siis on parem ohku inded ja saad seda, mida ei taha või jääd ilma selles, mida tahad. Ja siis on sundus. Sundus ma ei kirjutunud siin mõttes, aga tegelikult on. Vaadad, kui palju on sundust ja kui palju on selles õpet, mis on rajatud huvile. Huvi hoidmine ja äratamine ja see on tunduvalt keerukam, kui sa käratseda ja õiendada. Kus sa lähed, mis sa teed? Tule siia, seisa paival. Ja siin on kaks sulle ja mine minema. Sundust on veel lihtne rakendada, aga huvi äratamise peab küll tark olema ja siin järjekindel. Aga minu arvates siin normaalses ühiskonnas valikud selles punktis üldse ei ole. Ja nüüd küsimus ongi sellest, et keda, kes siis ikkagi kujuneb. Ja võib öelda küll niimoodi, et insener, aga minu arvu saamest mööda ikkagi, ükskõik, see on ta siis insener või on ta õpetaja või arst või ofitser või ikkagi ülikooli lõpetanud isikult ikkagi haritlased. Kõigepealt haritlane ja siis mis alab. Ja rahval on vaja haritlaskonda. Aga ülikool ei ole, siis haritlas ei saa kui kujuneda. Kui haritlaskonda ei ole, siis ei saa riiki ka. See on palju keerukem sügavam küsimus, kui me siin alguses natuke üles võtsime. Siin on nüüd teie paar üks asja, mis ma arvan on üsna olulised. Ma kirjutan, et siis on see õpetaja või õppejõud ükskõik kuidas mõni ja kui ta midagi hakkab rääkima, siis sa teed teksti, eks ole. Aga tekst on kontekstis. See kontekst võimaldab siis aru saada tekstist ja tähendused kätte saada. Aga nüüd, mis tal olema peaks? Peaks olema siht. See tähendab otstarbekaks peetav suund. See, mis me täna oleme suurel määral rääkinud, siht. Vene keeles seda sõnagi ei ole. Ma pidasin ükskord ühe ettekande pedagoogika akadeemia presiidiumis ja siis tollane veneaegne pedagoogika akadeemia presiidium Babanski kirjutas mulle pärast kirja, et Dragoi Julo, et pa probleeme siht, ma praveli ühjõud vastiminare. Pa probleeme siht. Niisiis, eesti keeles on see väga suurepärane sõna ja õpe on põhiliselt sihipärane. Olles sihil, seab ju õppejõud ka mingid eesmärk, mida ta tahab saavutada mingiks ajaks, siin on kogu aeg. Ja nüüd on teema, millest jõud käib, seda ta valdama ja reema, mida ta öelda tahab. Mõni räägib kogu aeg ja ütleb, et räägib. Aga normaalne oleks siis ka ikkagi kujutud ette, mida sa tahad öelda selle teema kohta, olles siin ja sel juhul taatletes nüüd eesmärk. Aga mõdu, kui meist on seal siis ju veel terve rida teisi eeldusi ka, siin on vaimsus ja üks kui asjad, eks ole. Aga nüüd ehkki õpetaja saab teha teksti, üliõpilased või siis need teised, kes kuulevad, need võtavad vastu mitte teksti, vaid teksti kontekstis, mille sees on tähendus. Jätab see tähendus. Ja kui seda, ja nii edasi. Ja nüüd juba kogu see rida siin on üksteisest olulisem
Ja vahel jättää minun arvottu, se ei ole mystik yhtäkin neistä. Tämä menisi. Mä yrittäisin ottaa kokku nyt ne tekurit, missä siis opet iseluomustat. Niin on praegu, kun ne on viisäkäsi ope. Ja sitten siin, ikkakin, kun ne on kunnon ihminen, haittainen, kes on nii kultuuriseos kui ka ühiskonnaseos ja see on minu arusaamist mõelda keskmedel, siis on süsteemsus ja kompleksus ja siis tulevad kõik need teised tegurid, millest sõltub see, kas õppe kujuna saab kujunada efektiivseks või ei saa. Aine põhte loetakse, mille arusel, kui kaua oli tarvis istuda seal kuskil. Ja ma püüdsin nüüd ka nalja teha, aga nagu te näete, see on liiga raske, enamasti ei ole välja. Aga tähtis on see, et peaks kujunema õppekäigus iseseisma mõtlemise ja analüüsi, sünteesi, otsustamise, ekstrapoleerimise, modelleerimise, süstematiseerimise, klassifitseerimise ja nii edasi. Ühes on vabitsin lugeda üles igasugused mõtlemismeetodid. Me võime iseseisvalt toime tulla ja ühtlasi vahendada seda teadmist, seda vastutus tundlikuks tegutsemiseks vajaliku eeldust teistele inimestele. Ega ju insener oma kätega ei treeni või ei sae või puuri. Ta korraldab neid protsesse, milles inimesed saaksid otstarbekalt, efektiivselt ja küllalt intensiivselt toimida. Ja tähendab insener ka ju teostab ennast teiste inimeste kaudu. See tähendab, et erialasest ettevalmistusest ei piisa, ehkki erialane ettevalmistus on väga tähtis. Ma ei alahinda erialast ettevalmistust, see on vajalik ja nüüd lõpetame kõrvale ja mitte küllaldame. Erialase ettevalmistuse kõrval peab olema ettevalmistus selleks, et läbida inimestega, aga see on kutsealane ettevalmistus. Siin on kutse au, kutse väärikus, kutse vähendus, kutse seos, kõik see kutse ala. Andke andeks, kui ma nüüd räägin paar sõnal sellist asja ka, mis on nüüd kõigil juba teada. Aga miks ma seda räägin? Sellepärast, et haridusministeeriumist on see kõik sassis. Uskumatu, aga nii see on. Tallinnas on ka ju kutsekoda, küllab on palju kuulnud. Kutsekojas ei eristata. Eriala kutset ja ametit. Juhka siin. Kuuled, seda siis ei usu kõrgu. Aga noh, igaks võib minna vaatama. Eriala on inglise keeles speciality, vene keeles spetsiaalnust, kutse, vocation ja professia. Aga ametikoht fikseerib inimese asendi ühiskondlikus tööjaotuses. Iga inimene rakendub, kutsutakse, nimetatakse, valitakse mingisugusele ametikohale. Ametikohaga kaasneb õigus otsustada ja kohustus vastutada. Ametialast ettevalmistus mitte sendi eest. Muuses insenerid ka ametialast ettevalmistus üldse ei ole. Aga kui nad lõpetavad siin, et ma nüüd mingisugune ametikohal, nad peavad seal hakkama tegema mitte ükskõik missugused, vaid häid otsuseid ja selleks on vaja neil erialast ettevalmistust. Nad peavad olema spetsialistid ja muidugi. Aga nad peavad otsuseid tegema. Ja see on ametialane, kes otsustab, see peab ka vastutama. Ja siin peab korraldama otsuste täitmist, peab inimeste motivatsiooni saavutama. Siis peab koostöö saavutama, siis peab vastastikuse toetuse, usalduse, austuse saavutama, siis peab korra ja distipliini saavutama, see kõik inimestus. Aga sellest ettevalmistust inseneritel napi. Minu meelest on ka praktika muutunud niisuguseks ebameeldivaks kõrvalnähtuseks, kui võimalik, siis jätaks ära. Aga midagi ära jätta ei saa, kuidagi moodi ära tegema. Aga tähendus see, et ei ole. Praktiki juhendajad ettevalmistus on ka nii nagu on. Palka ei saa, tõelda ju väga ei taha. Ja väga formaalne. Ja see on väga paha. Ja kus ka see teadmiste põhine on?
nüüd selle õppimise kohta. Ta õppida saab üksnes juhul seda, kus on tekstid. Tekst ei ole see õppida, eks ole. Kas keegi taks vajada? Õppimise eeldus on tekstid. Kas kirjalikult suulised, aga tekstid. Nii siis õppida saab seda, mis on juba olnud. Minevikust. Aga valmistuda on vaja tulevikuks. Ja seda kõike, mis tulevikus võib juhtuda ja mida oleks tarvis, seda ei ole võimalik. Põhimõtteliselt võimatu. Järelikult on tarvis saavutada võime, tuletada, analüüsida, avastada, luua ja mõelda. Ja nüüd Eesti koolis väga oma 95% ulatus domineerib praegu ikka reproduktiivne õpe. Mul on väga hästi meeles ka veel, see oli 89. aastal. Mäletate ilmus ajal, et Pravda ja Pravda juures oli suures formaadis satiiri ja huumori ajakiri Krokodil. Krokodil esikaanel oli nüüd suur kast, valge kast, palju täppe peal ja kiri Škola. Ühest otsast lendasid sisse faasenid ja kotkad ja varpasid ja tuvid ka ja igasugused palkumid. Teisest otsast tulid välja kiitkutud kanad, igal ühel kolm sulge samas. See oli 89. aastal Pravda poolt välja antud ajakirjas. Tuttav tõleb, et on muutunud. Ei ole. Moskva ei käse Eesti praegu seda. Brüssel ei käse seda, mitte keegi ei käse seda. Ja püsib edasi, jätkub edasi. Mina olen sellele tähelepanu juhtinud kümneid kordi. Ja kahjuks seni ei saa kuidagi öelda, et mingisuguse tulemus. Arvestatava tulemus. Reproduktiivse õppe osa. Ei võiks mitte kuidagi olla üle 40%, 30-40%. Kõige viimane piir, üle selle mitte mingil juhu. Aga nii on midagi. Nii. Ja nüüd, mis puutub teadmistesse, siis on niimoodi, et kõik teadmiste maht. See on see, millele osatakse ju tähelepanu pöörata ja seda kuidagi moodi arvestatakse seal tundides või lehekülgides või meil. Aga see maht omandab ja mõtte alles sel juhul ja alles sel määral, kõik teadmiste hulk on korrastatud. Miks kärgedesse pandud, üldse mingid riiulid on tehtud. Kui on niimoodi einad pööningud sassis kõik, eks see pole Ville Merlitsat võibolla siin ruumis paljud mäletavad ka veel. Ville, kui me olime head tutvunud. Ja Villemi käest võib küsida, mida tahete, oli täiesti kindel, et ta teab. Aga Villemi ütleb, seda ma tean. Aga mulle tuleb praegu meelda. Tal oli absoluutne mälu, et teemest terve elu luges ja kõik, mis ta luges, kõik oli meeles. Aga kõik sassis. Tegelikult oli tegemist invaliidiga. Ja ehkki polüprojekt, ehkki üks absoluutsem mälu. Aga teadmiste korrastuse saavutamine ei ole suurki lihtsam kui mahu suurendamine. Need asjad, kui nad koos ei käi, siis tuleb välja invaliid. Sama võib öelda ka selle vertikaalse teile kohta. Siin on fundamentaalsus, siin kõik seadused ja nende avaldumise seaduspärasused, aga jääd peab olema ka aru saama selle kohta, kuidas seda kasutada, mis selle peal hakkad, kuidas võid teadmise rakendada, need loodusseadused, ühiskonnaseadus, mõtlemisseadus, mis neid peal hakkad. Edasi on teadmiste püsimus ja uuendatavus, teadmiste kindlus ja kahtlemine, kahtlusi ületamise kaudu saavutamegi kindluse. Ja tänu kindlusele võime kahedele ühes muudes asjades, mis on insenerile, nagu arstile või õpetele, kõigile väga tähtis juhu. Aga teadmiste sügavus ja ulatus, selle kohta teadmise, et millegi kohta peab teadma kõik ja kõige kohta peab teadma midagi, polt ja plaat teadma. Edasi teadmiste süsteemsus ja kompleksus. Teatud kõne on teadmiste kvaliteet, mitte maht. Küsid mõne õpetega, et mille eest sa panid seal lapsele 3 või 5? Ta teadmisi või 3 või 2 lapsid või ei tea. Ei lihtsalt ei tea. Ma ei ole seda mingis faktide olemasolu kontrollitaks, aga mitte teadmist. Ja teadmiste kvaliteet, aga teadmine kordan ei ole väärtus ise enneses. Teadmised koos oskusega
teadmisi kasutada ja võime ka aru saada, kus on põhjus, kus on tagajärg, miks nii, miks teid, kus süsteem tegi. Kui aru ei saa, siis pole teadmiste kõik. Üldse, kõik on tähtsust. Tänan teid tähtsust, aega otsust.